Maqkuv yawhuiq 8. Arnan aryamq yawkhav-aer maqmyanr lar minav-aer, tsawrhaq armaf tiq maf par uiqlar-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq daq-eu tiqjeq-iq maqjav-aer pyeuflar ngae, Yeqsur zaqlanr deuq-anr kur-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq heudeuq-anr ngar ghawqshaq gaqdui dui nya. Aqyawfmaf ngaq naeq-aer jawrluf-eu 3 nan byanlar-awr, jaq-eu tiqjeq-iq maqpar jav mae. Aqyawfmaf-anr tiqjeq-iq maqbi jaq ni bi ghof-ir nar, garpaer ghof-ir luf ngae, ghaq juq duidui-ir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tiqpav na deuq garmanr kaq gar nae lar-euq mae. Zaqlanr deuq aqyawf-anr aer-eu, Tsawrhaq heumyavni ghae gar bidzaq bidawr-eu gharduq, heulof-aer ghae-eu bawrtsanq bawrdanr khar shuif dae yar lafkhoer, dzaqdzaq dawrdawr aqsurghaq povdov laf-ir nya nmr. Yeqsur aer-eu, Nawmaf kaqmur armyav ya anr te. Aqyawfmaf aer-eu, 700 anr-eu taef ma. Khoerngae, tsawrhaq armaf-anr mirtsa nuir-eu gharduq aqyawf dawq bif-euq mae. Kaqmur khoer 700 aqyawf yur-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Khoernar, kaqmur khoer ngawqpyaeq-awr, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bif-awr, tsawrhaq armaf-anr bibir naeq-euq mae. Aqyawfmaf ngaqshaq shaqzaq heumyav mawr par anr-eu mae. Khoer-euq gharduq Miqyaer-euq guiqlanq-anr Yeqsur par jaceuq-awr, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr khaer-awr, tsawrhaq armaf-anr ngaqshaq khoer parbi birnaeq-euq mae. Aqyawfmaf tiqdaev dzaq-euq mae. Khoeruqtaf, maqdzaq jircoer-aer dzerlar-euq deuq-anr zaqlanr deuq par ghov uiq ngae, khavpuq shif puq byanlar-euq mae. Dzaq-eu tsawrhaq deuq 4000 ghaq aerghaqni byan-eu mae. Khoernar, tsawrhaq khoerdeuq-anr bi ghof-ir-euq mae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer tiqpov taef-aer lawq lafkhoer ur-ir-awr, Daqmaqnurdaq mirkhanq-anr ir-euq mae. Paqliqsaer deuq Yeqsur jawrgar lar-awr tsawrpyaer pyaerlar-euq mae. Aqyawf Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu siqduq larni khavjeq-aer ghae-eu jeq mr maeqlaf-awq laer aqyawfmaf aer-eu mae. Aqyawfmaf aqyawf-anr lanrju khmr paf mawf-eu mirnae, khoerlof-aer aer-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur safsaf ma ghawrka-awr aer-eu, Heuzir-euq tsawrhaq deuq aqjeq mirnae zanqler paq-aer ghae jeq-anr mawrmawf-eu maqsiq. Ngar nawmaf-anr marjawvni aernaeq nyar. Heuzir-anr daefluf-eu tsawrhaq deuq-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqbi mawr laer ngar aer-eu ma. Khoernar, aqyawfmaf jawrgar nae aqyawf luv-ir-awr, lawq lafkhoer ur-ir-awr, lanqnuiq baqpaw ir ghae-euq mae. Zaqlanr deuq kaqmur shardawv-eu ngaer-euq mirnae, lawq lafkhoer kaqmur 100 anr-eu taefmae. Zaqlanr deuq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Noeqganr-awq. Paqliqsaer deuq-euq daeqtseq hawr-eu sanqpaq Heqlov-euq daeqtseq-anr nawmaf yawkhav khav-aer yayanr mae. Zaqlanr deuq yawkaq aer-eu, Aqduimaf kaqmur maqanr lef-eu mirnae, aqyawf teulof-aer aer-eu jeq ngar. Aqyawfmaf khoerlof-aer jaluf-eu Yeqsur siqnya-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae kaqmur maqhaer lef-euq garkawv nawmaf jaluf te. Nymq mr keuvni nawmaf maqghov shaw-aer jawr te siq lor. Nawmaf teunav nav-aer dawrga ga te lor. Nawmaf myavnuiv tsof-eu maqmawr nya-aer, naqbawr tsof-eu maqgaq nya te lor. Maqpar noeqni ngaer jir teq lor. Ngar kaqmur 500 ngawqpyaeq-awr, tsawrhaq 5000 ghaq-anr bidzaq ngae, maqdzaq jircoer-aer dzerlar-euq deuq nawmaf ghov uiq-eu khoer, khavpuq armyav puq byanlar taq. Aqyawfmaf aer-eu, 12 puq byanlar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar kaqmur 700 ngawqpyaeq-awr, tsawrhaq 4000 ghaq-anr bidzaq ngae pov, maqdzaq jircoer-aer dzerlar-euq arjaef deuq nawmaf nae ghov uiq-eu khoer, khavpuq armyav puq byanlar-euq taq. Aqyawfmaf aer-eu, Shif puq byanlar-euq mae. Aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq-eu, Aerkhawf, nymq mr keuvni nawmaf maqghov shaw ngaq siq laq. Khoernar, Baeqdzerdaq meuq-anr aqyawfmaf irkeuv-euq mae. Tsawrhaq tiqdeuq Yeqsur jawrgar myavbaef tiq ghaq sheuqlaf-awr, tiqpov toeqciv naeq-eu gharduq Yeqsur-anr shar-eu mae. Myavbaef khoerghaq-euq aqlaf-anr Yeqsur tsanr-awr, pu pu dzer sheuqdov ghae-euq mae. Myavnuiv-anr duqkhaq khashaeq naeq-awr, uqduq-anr aqlaf bafdav-awr, Tiqjeqpaq maqmawr lar nya lor laer narhaq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq bafleur haw-awr aer-eu, Tsawrhaq mawrlar nga. Aerkhawf, arbawr-anr durler-awr, garma canluf-eu nga. Tsawrhaq khoerghaq-euq myavnuiv-anr Yeqsur tiqpov par toeqciv-euq mae. Khoerngae povjawr, tsawrhaq khoerghaq yawduq duq-aer parhaw ngae, myavnuiv muiqlar-awr yawqjeq navluf mawrshawr lar-euq mae. Khoernar, tsawrhaq khoerghaq-anr, Pu-anr taq urler de laer aernaeq-awr bi ghof-ir-euq mae. Khoernar, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq Pirlirpiv Gaersaqlir meuq dawqpae jav-eu pudeuq-anr ir-euq mae. Garpaer irluf ngae, zaqlanr deuq-anr aqyawf narhaq-eu, Aqcawq ngaq-anr aqsur ghaq nga laer aerluf ta. Zaqlanr deuq aqyawf-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq tiqpav na deuq nawq-anr Ircuf shawr-eu Yorhaq nga laer aer-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, Erliryav nga laer aer-awr, tiqpav na deuq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq tiq ghaq na ngar laer aer-eu mae. Aqyawfmaf-anr aqyawf aer-eu, Nawmaf toe, ngar aqsur ghaq nga laer aer nmr. Beqtuvluv aer-eu, Nawr-aq, Kali mae. Khoernar, aqyawfmaf-anr Yeqsur dawq bif-awr aer-eu, Ngaq-euq garkawv tiq ghaq-anr-iq taq janaeq de. Khoernar, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq-euq mae. Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, ghawqmya jeq-anr yadaq duidui taef-a. Tsawrmawq tsawrkhav deuq, pirma aqyuif deuq hawr-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq nae byaerdzae naeq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aqcawq nae bisaef gar keuvni yadaq taef-a. Aerkhawf, smq nan nar, par ghofdaef lar taef-a. Garkawv khoer aqyawfmaf-anr byacaevni aqyawf aernaeq-euq mae. Khoermirnae, Beqtuvluv aqyawf-anr sheuqceuv dov-awr uqdui dui-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr nanrghof ghof haw-awr, Beqtuvluv-anr daeq-awr aer-eu, Saqdaq-or, caev-awq. Nawq-euq nuinoeq teu-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur nga. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nga. Khoerngae, Yeqsur-aq, tsawrhaq armaf hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqyawf jawrgar kuruiq-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae-awr, yawqha-euq lafyaf baf-awr ngaq-euq maeqnan jalar mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq daef-eu jeq-anr kakhof-eu laer laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq-anr smq-ir taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq gharduq hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq, yawqha-euq daef-eu jeq smq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, daef-eu jeq za taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq tanqkhawr heu dawqtawvluf-anr zajir-euq khawf, saflar daef-eu jeq smq nar, aqyawf gharduq aqjeq jirjeuq par anr ta. Aqgeu jeq bif-awr zeurkhof khawf, saflar daef-eu jeq-anr maqpar zeurkhof nya mae. Banqdui murdui dui-awr iqbax myaq duidui-eu zir heuzir lafkhoer, tsawrhaq tiq ghaq na ngaq-anr maqaer, ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr maqaer shafdawr nar, Tsawrhaq-euq Zaqmar khawf, aqyawf Aqda-euq yawshaef khanqsaer dm-awr, muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer zafle ngae, tsawrhaq khoerghaq-anr shafdawr taef-a.